pure io devo chiedere e ma dopo tu pria che cazzo è buono guarda come ballo adesso Matteo con lo vino vai vai io fammi vedere io ci sta ci sta ci sta si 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 oddio si si questo lo chiamano noi lo salterei e lo prendiamo così questo è il ballo del vino si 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 eh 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 eh